mouvement de chute libre parabolique. Les grands titres, chute libre parabolique, c'est le mouvement d'un corps soumis à l'unique force le poids dialo. Il a deux composantes, Px égale à 0, Py moins P moins mg. Px égale à 0 est perpendiculaire à x. Py est égal à moins P, est en parallèle de sens opposé. بعد la définition, on a les coordonnées de l'accélération. Maintenant, la nature de mouvement sur les axes, les équations horaires, x l'été, y l'été, équation de la trajectoire, la nature de mouvement, de la flèche à la portée, exploiter les équations en se basant sur une information. On va dire un petit exercice. المشكل في هادشي كلشي هو غادي نديرو نفس الطريقه، لا ميم ميثود، لا ميم بروسيدور، نفس الطريقه، نفس الاسلوب، نفس المراحل. غادي نختلفوا غير في ديك ا تي ايكال 0. الا رديتي البال ديك ا تي ايكال 0 هنا فاش غادي يكون عندنا المشكل. تي ايكال 0 ا تي ايكال 0 في هاد لو بوين، في هاد لو كا سي لو بوين ا. في لو بوين ا عندنا دو كومبوزون ديال لا فيتيس في 0 كوس الفا و في 0 سين الفا، وعندنا لو بوين ا عنده دو coordonnées XA غتكون ايكال 0 درنا A البروجيكسيون سور لي زيكس، و YA غادي تكون هي Y0. في هذه الحالة هي H. لا شوت ليبر بارابوليك باش كنعرفوها عكس لا شوت ليبر فيرتيكال، غير كنقارنوا لا فيتيس مع لاكسيليراسيون. لو فيكتور فيتيس et le vecteur accélération AG ne sont pas parallèles، ما يمكنش يكونوا كولينيير. l'instant t égale à 0, on lance d'un point A vers le haut un projectile de masse m avec une vitesse inclinée d'un angle alpha. في هاد الحالات ما يمكنش ندويو على لو كا جينيرال، كيبقى كندرسو ان كا بارتيكولير وكنشوفو دوك الحالات اللي كنخدمو لي كوردوني دو فيكتور اكسيليراسيون. لو بيلون دي فورس لابد نطبقو لا دوزيام لوا. غتكون عندنا لا سوم دي فورس هي اللي هي بي هي ام ا جي هي ام جي. عندنا دو ميثود بوسيبل، لا بروجيكسيون سور لي دو اكس هادي لا ميثود الاولى سور لاكس دي زيكس. Px égale à MAX, d'où AX égale à 0, Px égale à 0, ou Y. Py est égal à moins P, moins P est en parallèle de sens opposé, c'est égal à moins MG, d'où AY est égal à moins G. Ou bien, on a déjà AG égale à G, je vois lorsqu'on simplifie par la masse, ou le vecteur accélération, G. Vu que AG égale à G, où G est parallèle à Y perpendiculaire à X, donc G a deux composantes, وحدة نول في X والأخرى égale à moins G في Y. من هنا كنعرفوا لا ناتور دو موفمون، واش هو موفمون ريكتيلين يونيفورم ولا لا. كنلقاو AX égale à 0, donc le mouvement sur l'axe des X est rectiligne uniforme, ou كنلقاو AY c'est égal à moins G θ. AY est égal à moins G. Sur l'axe des Y, le mouvement est rectiligne uniformément varié. L'équation horaire sur les deux axes. Sur l'axe des X, il y a un mouvement rectiligne uniforme, donc X a Vxt plus X0. Sur Y, il y a AY égale à une constante mouvement rectiligne uniformément varié de les équations. D'où les équations Y est égal à 1 demi AY t au carré plus V0 YT plus Y0. Fait Y égale à YT plus V0Y. Obligé de l'instant T égale à 0, l'instant T égale à 0, on a V0 a deux composantes, et le point A a deux composantes. Le point A fait T égale à 0. Si on remplace, les équations redeviennent sur X. V0 cos alpha fois T, X0 égale à 0. Sur Y, c'est moins 1 demi gt au carré plus V0 sinus T alpha T plus H, et Vy c'est égal à moins gt plus V0 sinus alpha. Enfin, comme ce n'est pas le cas général, مرتبطين حنا بزاف T égale à 0. الخدمة كتبقى هي ولكن مرتبطين ب T égale à 0. L'équation de la trajectoire كنجيو من l'équation ديال T، من l'équation ديال X كنلقاو T و on remplace dans Y. On a X égale, on en déduit T et on remplace dans Y pour aboutir en fin de compte à une équation Y c'est égal à moins 1 demi G à la V0 au carré cos carré X au carré plus X tangente alpha plus H. Il s'écrit sous la forme AX au carré plus BX plus C, c'est l'équation d'une parabole, où vu qu'on a deux axes X et Y, alors le mouvement est plan. Conclusion, le mouvement est
بلان لا تراجيكتوار اي بارابوليك دو لا تراجيكتوار ديالنا كتكون على هذاك الشكل سي اون بارابول. لا فليش en définition est l'altitude la plus élevée atteinte par le projectile. هي اللي كتعطينا هناك لو بوين H. On a deux options في داك لو بوين H. C'est soit la vitesse VHY غتكون égale à 0 ou bien la dérivée de Y par rapport à X égale à 0 لأنه un point d'inflexion. ولا بغينا نرسمو la vitesse vu بأن la vitesse est toujours tangente à la trajectoire كيبان بأن VH parallèle l'axe des X perpendiculaire l'axe des Y. Au point H, la composante de la vitesse est nulle. La composante de la vitesse sur Y. نقدروا نخدموا بالتيار d'énergie cinétique إلا بغينا. Les coordonnées de la flèche H. Au point H, on a Vy égale à 0. Maintenant, غادي نلقاو TH, le temps nécessaire pour arriver au point H. Alors XH, كنعوضوا T بالexpression اللي لقينا. De même pour Y. Ou bien كنشدوا l'expression ديال Y. La dérivée ديال Y نديرو لا ديريفي هي الاولى كناخدوها ايكالا 0 ومن بعدا كنلقاو x سي لا ميم ميثود. كتكون لا فلاش ماكسيمال الى داك سينوس الفو كو سينوس كاري سوا ايكالا 1 دونك الفا خصها تكون ايكالا بي سور 2. الا بغينا ندويو على la portée. La portée est la distance maximale parcourue par le projectile et est caractérisée par le point d'impact P. Le point d'impact P, le point d'impact P. Les coordonnées de le point P, Y le point P égale à 0, XP c'est égal à la distance OP. On a deux méthodes YP égale à 0. Imma في l'équation اللي فيها le temps ولا نعوضو في l'équation de la trajectoire اللي فيها Y مع X. تاخدو ان كا بارتيكولي فاش كتكون اش ايكالا 0 ولا كانت اش ايكالا 0 ليكسبرسيون ديالنا كتولي على هذا الشكل. علاش كناخدو اش ايكالا 0 بوغ ميتر تي اون فاكتور كيسهل علينا نديرو ديك ايكالا 0 باش تكون عندنا هاد ليكسبرسيون هادي ايكالا 0. دونك موان ان دومي جي تي بلس في 0 سينوس الفا ايكالا 0. منها كنلقاو تي في لو بوين بي دو فوا تي في لو بوين اش. سينو كنخدمو Y بليز X Y مع H إيكالا 0 عوض نديرو تي اون فاكتور كنديرو X اون فاكتور اون نابوتيغا وميم ريزولتا. الفرق هنا كنلقاو تي هو الاول وخصنا نمشي نعوضو في ليز X وفي Y هنا لا كنلقاو X مباشرة. غومارك لا بورتي اي ماكسيمال سي سينوس 2 الفا إيكالا 1 والفا غتكون عندنا إيكالا بي سور 4. جينيرالمون هادشي اللي كيكون في الكور. نقدروا ندويو على دي بوين سبيسيفيك. لو بوين بي لا بورتي سورتو لو فيكتور فيتيس في لو بوين بي. لو فيكتور فيتيس elle est toujours tangent à la trajectoire. إلا قلنا tangent à la trajectoire كيكون على هذا الشكل. هادي هي في بي. هاد في بي بطبيعة الحال عندها دو كومبوزونت. لا كومبوزونت باراليل à Y c'est la composante sur l'axe Y VPY والأخرى la composante sur l'axe des X. VPX هي ما كتبدلش لأن le mouvement sur l'axe des X est rectiligne uniforme. VPY عندنا équation horaire كتضبطها. Alors les coordonnées du vecteur vitesse VP c'est égal à V0X c'est égal à V0 cos alpha ou VPY c'est égal à moins GT plus V0 sinus alpha. إلا عرفنا le temps nécessaire pour arriver au point P كنعوضو هنايا وكتسهل علينا نلقاو لا فيتاس. بعض الخطرات كيطلبو منا نلقاو l'angle que fait la vitesse avec la normale la verticale. بعض الخطرات كيسولونا على هذا l'angle مع l'horizontal. Tangente θ c'est égal à VPX sur VPY ou bien V0X c'est égal à VPX. الإحداثي ديال VP على لاكس دي X و V0X كيكونوا بحال شكون هو VPX هو VP سينوس ألفا إلا شفنا الشكل وشكون هو V0X هو V0 كوسينوس ألفا. وكنلقاو داك عامة الخدمة اللي كنديرو في هادي وفي التمارين كلهم كتكون نفس الطريقة. كنبداوها بلا دوزيام لوا ديال نيوتن من بعدها اوتوماتيكمون كنلقاو لي كوردوني دي فيكتور accélération
ولا لقينا لي كوردوني دو فيكتور اكسيليراسيون بطبيعه الحال غادي نقدروا نلقاو لا ناتور دو موفمون واش كي دايره سور لي زاكس اي اكس ايكال 0 غتعطينا موفمون ريكتيلين يونيفورم اي غراد ايكال كونستانت غتعطينا موفمون ريكتيلين يونيفورمون فاريي كتجي من وراها اوتوماتيكمون اون ديدوير ليكسبريسيون دي زيكواسيون اورير ولكن عندنا واحد المشكل سميتو تي ايكال 0 كنحفظوا لي زيكواسيون كنكتبوهم مقادين كنعرفوا فين عندنا تي ايكالا 0 اوبليغاتوارمون خصنا نعرف تي ايكالا 0 لان هذيك تي ايكالا 0 هي اللي كتجيب ليا 4 الحوايج كتجيب ليا اكس 0 اكس ايكغيك 0 في 0 اكس و في 0 ايكغيك منها كنلقاو ليكواسيون دو لا تراجيكتوار كنمشيو من ليكواسيون اللي فيها اكس كنلقاو تي اون رومبلاس دون ايكغيك من بعدها كنمشيو كنلقاو لا ناتور دو موفمون الا كانت عندنا ليكواسيون ديالنا وغالبا كتكتب بحال هكا هي y égale à x carré plus bx plus c, le mouvement qui est plan et la trajectoire est parabolique. En fin de compte, il faut exploiter les données كاملين en se basant sur une information. أنا محتاج واحد l'information. قد ما كنعرف ديك l'information قد ما الأمور كتكون سهلة. نابليكيو هادشي في دي زيكزارسيس. L'exercice. On étudie la trajectoire d'un ballon de basket lancé vers le centre de l'équipe adverse par le joueur attaquant. واحد الجوار غادي يلوح واحد الكره في البالون ديال الباسكت. Les questions établir les équations horaires, on déduire l'équation de la trajectoire, calculer le phaseur pour que le ballon passe exactement au point C de poignet. Le point C هو هاد الوسط ديال البانيي اللي كاين في الشكل. Un défenseur BT placé entre l'attaquant et le panier saute verticalement pour intercepter le ballon. L'extrémité de sa main se trouve en B à une altitude HB égale. À quelle distance horizontale maximale D' de l'attaquant doit-il se trouver pour toucher la balle au bout de doigt? On donne HA, HB, HC, D et G. La première question, établir les équations horaires. نديرو نفس النشيد نفس الخطوات نفس الأمور كنبداوها بلو بيلون دي فورس كان عندنا غير لو بوا كنديرو لا دوزيام لوا ديال نيوتن وعندنا لونيك فورس هي بي كنديرو بروجيكسيون سور لي زاكس باش نلقاو لا ناتور دو موفمون بي اكس و بي ايكغيك باش نلقاو باننا في واحد يونيفورم في لي زيكس وفي هاد الحاله زد وفي الزد سي يونيفورممون varié. كنكتبوا لي زيكواسيون من بعد لي زيكواسيون كنشوفوا اش عطونا في الانستون تي ايكالا 0 ومن بعد كنعوضوا داكشي اللي لقينا في الانستون تي ايكالا 0 في لي زيكواسيون بوغ ابوتير اون فان دو كونت واحد لي زيكواسيون ديالنا الاخرانيين. اون تيدوير ليكواسيون دو لا تراجيكتوار عندنا لي دو زيكواسيون اورير من اكس كنلقى تي من تي كنعوضها في ليكسبريسيون ديال زد وكتعطينا اكسبريسيون بحال هذا تكون فيه اكس سي ان موفمون بلون لان عندنا اكس مع زد لا تراجيكتوار بارابوليك لانه كيتكتب على الشكل ا اكس كاري بلس بي اكس بلس سي. Si on cherche à calculer V0 pour que la balle passe exactement le centre, فاش كنقولوا passe exactement في لو سونتر في لو بوين سي ça veut dire خصها تمشي في واحد المسافه دي في لي زيكس يعني اكس ايكال دي وخصها في لي زيكغيك تطلع بواحد المسافه اش سي. الوغ لا بال باس exactement au centre de panier c'est x égale à d et z égale à hc et par suite on fait que remplacer z est égal remplacer l'équation de la trajectoire hc z كنعوضوها ب hc و x كنعوضوها ب d تو l'expression كنشدو هاد h وكنديوها للجهه الاخرى كتولي عندنا مع d tangente alpha كتولي hc moins ha moins d tangente alpha c'est égal moins 1 demi g على v0 au carré cos carré alpha d au carré كنحيدو v0 au carré من التحت وكنديوها للفوق. alors v0 au carré c'est égal à moins 1 demi g ما تشوفوش داك لي سي موان وتحبوا بان لو كاري نيجاتيف لا كنحيدوا ديك ناخذوا باش نلقاو v0 كناخذوا لا راسين عندنا دي او كاري مع كوسينوس او كاري كيخرجوا من لا راسين وكتبقى لنا دي كوسينوس الفا. توت ابليكاسيون نوميريك غادي تعطينا بان v0 كتساوي 8.71 متر بار seconde. La question à quelle distance horizontale maximale D' de l'attaquant doit-il se trouver pour toucher le ballon du bout du doigt. بلا نعرفو فين غادي يكون D'. alors في هاد الحالة X هي D'
و z غتكون هي اش بي. دو لا ميم مانيير كنعوضو في ليكواسيون دو لا تراجيكتوار، زد كنعوضوها بالدي بريم، اكس كنعوضوها بالدي بريم، والزد كنعوضوها باش بي. كنعوضو في ليكواسيون اوغير باش نلقاو تي، كنلقاو تي معادله من الدرجه الثانيه وكناخدو دلتا، وغادي تعطينا تي هي 1.438. من بعدها كنعوضو في ليكسبريسيون ديال اكس وغتعطينا 9.59 متر. Là, on a un autre exercice. Un hélicoptère est mobile à une altitude H. Là, je fais la figure, la vitesse, parce que c'est la caisse, c'est une vitesse horizontale. On va dire la même méthode, la même procédure, les mêmes équations. On va dire H T égale à 0. La première question, trouver on a t égale à 0, faites le point A. Trouver en utilisant la deuxième loi les équations horaires. Alors, le bilan, le bilan ici, il y a P, quand appliqué la deuxième loi, P est vertical, on a des composantes sur l'axe des X et l'axe des Y. En conclusion, rectiligne uniforme sur X, rectiligne uniformément varié sur Y. Quand on les équations, à l'instant t égale à 0, on a V0x égale à moins V0. V0, elle est parallèle de sens opposé à l'axe des X. V0y égale à 0, V0 perpendiculaire à l'axe des Y. YA va être égal à 0, XA est égal à OA. L'abscisse n'est jamais mesurable que par rapport à son origine. Et les équations horaires deviennent sur OX, c'est moins 50t plus 450. Sur OY, c'est 1 demi gt au carré plus 5t. VY c'est égal à 10 fois t. Déterminer l'instant où la caisse percute le sol. Il في لو سول كنشدو لي زيكواسيون اوغير ديالنا حنايا. المعلومه اللي كتجيب لنا لو بوين تي هي اكس فيها ايكالا 0 et y égale à h. On remplace dans les équations, on aboutira à t est égal à 9 secondes, on remplace dans y, on trouvera h est égal à 450. L'équation de la trajectoire, on a x, on trouve t, la même méthode, et on remplace dans y, on aboutira à l'équation de la trajectoire. C'est la forme de a moins b au carré, c'est l'équation d'une parabole. Alors la conclusion, le mouvement est plan et la trajectoire est parabolique. Pour calculer la vitesse au point t, les équations horaires, au point t, x égale à 0, y égale à h, et on a trouvé t égale à 9 secondes. On remplace dans vy. ليش ما نرسم vy شوف كي دايره، عندها دو كومبوزونت vy وعندها vx. vx خلاص ما كتبدلش، و vy غادي نلقاوها، غادي نشدو ليكواسيون اللي عندنا 10 فوا تي غادي نعوضو فيها تي ايكال 9 سكوند. اوترومون دي vx vy كنعرفهم انايا باش نلقى في تي سي لا غاسين ديالهم استقال 102.95 متر بار سكوند. هاني لقيت هاد لا فيتاس. باش نلقى لونغل، هاد لونغل هذا لونغل تيتا، باش نلقى لونغل تيتا افيك لا فيرتيكال كنخدم بالطونجونت، نخدم بكوسينوس، نخدم بالسينوس. الا خدمنا بالطونجونت غتعطينا في تي اكس على في تي يكغيك، دونك غادي نلقى تيتا ديالنا سي 29.05. المهم لا ميثود كتبقى وحده.